Bon dia, minister president, minister de Meza, tur esnan presente, miembronan di prensa. Bon bini na nos sitio di construccion. Anto, danki pa e oportunidad pa duna un update riba e proyecto importante, strategico pa nos isla. Nos ta parando kinan dilanti di un grua cu ta di un otro escala, pero na mesun momento, cada grua cu nos tin cu construi tin tur e aspectonan envolvi, mescos cu esun nobo cu ta biniendo Aruba. Nos ta avansando ku nos parti di proyekto na kaminda. Por bisa ku tin 30% di e invershon hinká den e proyekto kaba. Anto nos ta na kaminda pa keda kla pa fin di aña, kuminsamentu 2016 pa muda anto keda operashonal. E esfuerso di henter e tim di proyekto na parti di Astec trahando serka ku apa ta bayendo super bon. Nan ta koperá, nan ta solushoná problema ku ta bin aserka, ku tin ku kualkier proyekto, pero tanku bo ta buska solushon pa sigui bai dilanti. Anto nos na kaminda pa instalá e parti patras pa loke ta e kraanbaan, dus esei ta ku nos contracting partners Albo, Arubaanse Wegenbouw i Kroon. Tambe tin e instalashon di e kabel di elektrisidat ku ta bai feed, duna e koriente na nos grua nobo ku ta bai ta riba electric. Dus esei tambe ta algo moderno bayendo den bon direkshon pa nos vishon i strategia. Anto na mesun momento por wak patras ku e tereno ta pretty much done pa kuminsá pone e terreinverhardingen riba dje. Anto esei ta e parti klinkers etc. Ku nos tin ku bai pone pa make sure ku tur e ekipo ku nos ta bai usa por wòrdu usá riba tereno di Barcadera. Tambe por wak ku e edifisionan sierto di nan ta kuminsá wòrdu hisá. E main operations building unda bai tin e parti administrashon, operations, anto na banda di dje ta bai tin e garashi moderno. Na mesun momento no mester lubida no solamente nos ta mudando ku nos waf di karga di Oranjestad pa Barcadera, pero nos tambe ta kreando un sistema logistica full nobo y moderno pa nos por brinda mihor servicio na nos cliente. Anto tur e parti di proyecto ey por ta bo no ta mira riba riba tera akinan, pero ta andando den paralel den oficina cu partnersnan spread out den den mundo pa realisa esey. Dus nos ta look forward pa un bes cu tur cos ta cla nos por na prome instancia brinda e servicio na nos cliente principal loke ta Aruba, pero na mesun momento pa nos lo keda disponibel manera mientras a bisa pa loke ta e desaroyo di e hub. Nos ta wak hopi hopi oportunidad di niche riba locual nos por integra nos mes un bes cu e terminal ta bon ancra pa brinda e servicio pa Aruba. Dus fe djenan nos por crea e spin-off effects cu lo bay tin pasobra tur cos ta bay ta concentra. Dus nos ta look forward. Bon dia. Miembronan di prensa, danki pa bishita nos proyekto. Segun mi niun biaha ainda e miembronan di prensa no a bin wak kiko ta pasando akinan. Hopi biaha ta sali konan di prensa si, pero boso ta wak awe ku boso mesun wowo ku ta un proyekto hopi grandi ta tumando luga akinan. Mi kolega Mike de Lisle a kaba di splika kiko ta nan parti. Ta bon pa mi tòg trese padilanti kiko ta e diferensia ku pabou. Akinan nos ta bai ta enkargá kompletamente ku e waf, ku e kade. Esei i la mata di nos. Kemey den futuro anos ta bai ta sigui enkargá ku e parti di di barko, parti di loodsen, di e towage, liggeld, anto e parti otro ta bira di Astec. Astec a haya e tereno di ondererfpacht serka apa i promé instante nan lo bai hasi un gran parti dje tereno i nan ta bai tin tur nan terminal, nan ofisina, tur ko, edifisio pa duana, edifisio pa imigrashon, pa polis, tur ta bai ta kiriba nan. Pero ta bai tin sufisiente tereno pa no una bes ku e waf kumsa traha manera hub, lokual nos ta nos ta deseá i lokual nos ta premirá ku nan lo por sigui amplia e tereno aki. Nos ta contento awe di por wak e actividadnan cu nos ta wak Stanislav Jurin cu un tugboat grandi y un tras di dje cu nos no ta wak tin un barge grandi tambe unda nan ta pasando barco. Nos ta contento y nos a purba acomode anke cu nos waf mes no ta cla. Aki cuatro luna fin di juli e ora nos ta completamente cla y Aztec lo sigui cu su proyecto ta mustra cu nan mes ta completamente cla 31 di januari keme 1 di februari. Nan ta akinan den servisio. Esei no ta kita ku pa fin di aña aki ya nan lo por ta akinan, pero nan falta diferente otro trabou, anke ku e kontratista ku ta hasiendo e trabou pa nan a bisa mi ku nan lo por ta akinan kaba, pero nan lo mester sigui kaba ku algun otro trabou. E barko aki, manera mi a bisa ora, el a yega poko trempan pa nos, pasobra e waf no ta kompletamente kla. Pero nos kier a stroba un proyecto asina bunita cu ta bay ta nifica hopi pa nos economia y nos a wak con nos por coopera. Mi a comprende for di nos hendenan o mainta parti tecnico cu e tugboat grandi ey si nos tin di wak pa den curso di awe of mañan tog pone banda di e barco of dilanti di e barco pa motibo cu tin construccionnan ta andando. Pero e persona, American Bridge, a bisa mi nan ta cooperá, si mester mester y nan ta comprende kico esaki ta nifica pa Aruba, nan lo cooperá sigur sigur cu nos. Pero locual nos no kier ta pa American Bridge, aunke nan ta bisa nan ta cooperá, cu mañana bay usa esaki pa schuife mas leu. Pasobra manera mi a bisa awor, fin di juli a nos ta cla y nos ta shake hand cu nan y e proyecto ta entrega. E binimento di e Seaway High Lifting, e kompania ku a trese e barku aki, ta un siñal kiko ta spera nos. Tin hopi òf ta ripará ku awor ki nos ta trahando riba nos waf, mi no ta bisa nos ta renobá un waf, nos ta trahando un waf kompletamente nobo akinan. So lokual Mike a splika awor ta algu na sistema logístiko ta bai ta kompletamente outomatisá i e ta zona pafó. Ke men kompanianan di pafó ta na altura kiko ta pasando na Aruba y siman pasa mes mi tabata na Miami y nan ta puntrando kiko ta e posibilidadnan. Ta siñalnan cu nan ta interesa pa kisas bay usa Aruba como hub. Pero un pregunta cu mi a tende awor e ta cu berdad nos ta bay ta haya barconan mucho mas grandi, barconan no necesariamente barco grandi, nos ta papiando di barco unda cu tin mas cu 10,000 container riba dje. Esey nos no por verwacht riba termino acortico kinan, esey nan ta den waf di Rotterdam, cierto wafnan grandi nan ta bin. Pero nos por ricibi barconan bastante grandi te cu 10 meter di draft y nan por trece nan container akinan. Posibilidad cu nos tin awor aki ta cu door cu Mike, Mike a splica awor cu e logistic system ta automatisa, hopi mas lihe cu un compania cu tin cu entrega cierto productonan den Latino America ta bisa bo sa mi no ta bay hiba un barco grandi pa bou. Mi ta pon'é na Aruba i nos ta sigui kuné. I esei ta e propaganda ku nos ta bai hasi, ta ku nos ta bai ta ofresé nos waf mas komo un kaminda ku no ta pa trese container pa nos konsumidornan na Aruba òf pa barku container bashí sali, pero na unda ku bo ta bai hasi e waf aki un di hub, unda bo ta trese container i e container ta bai pa un otro pais. Te awor aki esei ta hopi slow, e ta varia. Ora ku tin problema na Venezuela bo ta weta e barkonan ta trese e container na Aruba i ora kos ta mas trankil e container ta bai i tambe tin biaha barko ta laga container kinan despues nos hiba nan Kòrsou pero nos kier bai den un volumen muchu mas grandi. Aki tres siman e minister president ta bai ta enkabesá un delegashon ku ta bai ta na Panama pa e mundu maritimo. Nos tambe lo ta bai tei, mi kolega di Aztec tambe lo ta bai tei. Nos lo trese padilanti kiko Aruba lo ta bai tin pa ofresé. Pa e añanan binidero. Kisas e ta bai tin un spin off effect muchu mas grandi. Ami no sa presis kiko ta bai sosode ku e tereno Valero, pero mi por imaginá mi mes ku una bes ku e mustra ku di bèrdat nos ta bai yendo bon direkshon ku hub, ku bo por bai traha na Valero, unda ku einan si bo tin lama ku 30 meter òf mas di profundidat, ku bo risibí e barkonan grandi mes ku ta bai pasa den e Panama Canal. E ora ei bo ta riba un otro chapiter, pero bo tin ku kumsa na mustra Aruba por handle muchu mas container ku nos ta hasiendo awor aki, i esei ta e storia ku nos ke bai konta pa mustra hendenan ku Aruba por handle. E proyekto ta bayendo bon, manera mi a bisa awor ei, tur kos ta geschedule pa kaba fin di juli, e tin meskos ku tur proyekto grandi retonan na kaminda i nos ta bai ta haya algun retonan, pero huntu nos nos lo sali afó. I kada biaha ku un barku bin, nos tin di bai wak kon nos ta handle e i e ta bayendo algu grandi asina mes. Nos por handle, ke mi ta hopi optimista ku no solamente nos ta bai ta keda kla den ora i dentro di e budget ku tin disponibel, pero ku e futuro dor di e proyekto nobo aki ta mustra muchu mas mihó, no solamente pa e mundu maritimo na Aruba, pero pa ful Aruba.